Abaqhubi beemoto eMonti bathi oku konakala kweendlela zomasipala iBuffalo City kubangela ukuba bangene nzulu epokothweni belungisa amavili onakaliswe yile mingxuma mihla le. Bathi ezi ayizondlela ezilungele ukuhamba iimoto. Kule ndlela ichaphazela iimoto zethu, sifumana iphantshari neerim zethu ziyagoba zibe rongo kwazona ngenxa yale ndlela. Kaba beke sayigalela laa nto ilitye ikhonde besakhiwa apha, safumana litya sogalela phaa kwezaa potholes, kodwa ziphindile zagrumbeka futhi. Isikhalaza kakhulu into le ndlela, kunzima uhamba phaa, iimoto zethu ziyamoshakala. Loo malana ifumanayo funeka ulungisa imoto, uwenza iviri qho, imoto ziyonakala imoto apha nemingxunya mikhulu. Uba unojonga ezi moto amaviri awafani, sigqabkelwa ngamaviri. Wesi xa kunethayo zibonakala, uzibona sowungene phakathi kuwo, so siyabethakala. Umasipala ingasadilishane nayo le nto nala manzi avuzayo, zizitishi kukho abantwana abadlala kulaa manzi. Omnye umqhubi uthi ukuvalwa kwale mingxuma kwiindlela zaseBuffalo City akwenzi mehluko ungako. Ayincedi. Kunangoku umasipala koko wayegqibele uzokwenza indlela ngoku yakuzofika upresident phantsi kwesaa sihlo sasenzeke enyobeni. And into esibethayo kakhulu ngamanzi amdaka neekhawashi, amanzi afika ahlala endleleni kubekho ii-potholes. Aba baqhubi kwesi sixeko bamemelela kumasipala ukuba agxabhagxabhise avale yonke imingxuma ezindleleni. Ukusukela ngonyaka ka-2022 umasipala iBuffalo City waqalisa iphulo lokuvala le mingxuma elibizwa ngokuba ngovala zonke kwiindawo ezohlukeneyo eziquka amalinda, umdantsane, Konopi kwakunye nezinye. Ngethuba sipapasha eli nqaku, umasipala ombaxa iBuffalo City ebengekaphenduli kwimibuzo esiyithumeleyo sileli jelo. Ndingoyamkela Mchiyo, kwiindaba ze-MPK eMonti.